Def'a bela musîbeta bike înşallah. Xwedê selametiyê bidê Xwedê ji ê rojê zortir we muhafaza bike. Xwedê me alîkar bê sebrê bidê înşallah. Selametiyê bidê înşallah. İnşallah. Rabbim bu felaketleri bir daha göstermesin. Hiçbir Müslümana, insanlığa göstermesin. Ve Allah Teala bizi bu musibetlerden ders çıkaranlardan eylesin. Çünkü büyük bir imtihandan geçiyoruz. Allahu Teala bu zelzele ile aslında bir nevi kıyameti bize gösterdi. Öbür yani dünyanın faniliğini, faniliğini bize gösterdi. İnsanın acizliğini bize gösterdi. Onları bir an önce bu sıkıntıdan kurtarsın inşallah. Bu felaketleri üzerimizden kaldırsın inşallah. Malum hatine Adiyamanê me texmîn nedikir ku Adiyaman ew qas zirar dîtiye. Îro bînayê xera bûne ji me çavê xwe dî ê ku li hewanê jî piyanê jî tevekî çatlaq û xerabe ne. Ema elhamdülillah şükür ji Xweda re musîbetekî ji teref Xweda de lakîn di nav însan de hê biratiye heye hê însaniyet heye. Li vir pir ji ciya misilman hatine û bi şev û bi roj xizmeta vî miletî dikin. Xususen ev Ümîd Kerwanî. Ev ewkê me van dernegê me îslamî ji her terefî re xizmeta vî miletî dike ê ku cana yemek bêjin ê ku cilar din wa ê ku tûbar din wa ji her terefî re xizmet dikin. Gere her însan ji her terefî de misilman fedakariyê bikin ku yardimiya vî miletî bikin ji vê tengayê zûtir xelasman tevî Adiyaman li vir çiyayê seriya wî tev berf in. Sermakî zêde ye roj bi roj sixintî zêdetir dibe. Îca ger em tev ji hev re dua bikin û ji vî miletî re jî dua bikin ku Xwedê Teala wan ji vê sixintiyê xilas bike û melûm yanî ev musîbet û belayê ewa ji riyê gunahê însanan de. Pêxemberê me aleyhîsselatû wesselam dê wexta ku memleketkî zina vê fezle ve aşikar bibe, faîz bê xorin, zekat neyê dîtin Xwedê Teala enwaê bela bi wê derê de dişîne. Ema tebî qenc jî baş jî di navê de diçin, Pêxemberê me divê însanê qenc roja qiyametê Xwedê Teala mukafata wan bide wan û ê ku bi vê depremê di binî xaniya de rehmet kir min miribin ew jî şehîd in. Di navbeyna şehîd û pêxembere de derecekî heye. Yanê vê mukafata mezin ji wan re heye. Îca Xwedê sebrê bide wan ê ku mirine ji xwe Xwedê Teala wan efû bike, ê ku birîndar jî hêviya me ji Xwedê heye Xweda ji nêz de şîfakî ji wan re bişîne û eqrebayê wan jî Xwedê sebrê bide wan. Tiştê ku ji teref Xweda de be meriv nikare destê xwe de ber qedera Xweda, qedera îlahî yek nikare be mane. Îca Xweda wa teqdîr kiriye. Ger em daîm ji Xweda dua bikin, Xwedê Teala misibet û belayê wan neşîne ser me. Pêxemberê me daîm heta xisên dua depremê heye, Allahümme inna ne'ûzû bike en nuxtale min tehtina paşiya duakî dirêj da ya Rebî em hîfza xwe te dikin em sixilmîşî te dibin ku em jêr de ji binî xwe de bên dervekirin. Yanî ku ev deprem e ji bo wî daîm pêxemberê me her şev dua dikir. Îca wexta madî manewî olarak gere em hazirlixiya depremê Binê bînayek varî saxlem bin nahatine xorê. Lakîn ê din ê gujî van mitehîda eger di demir de eger di betoyên de tiştên din de diziyê dikirin û bîna bi serê însanan tê meriv ve sebê kuştina hezara însanan. Tayê çawa însanê wan muwefeq bû? Ji ber wî hawayî ger hem madî Madiyatê de meriv di bîna de demir û çîmanto zêde dîqet bike û manewî jî meriv di aş Xweda kesmîş neke. Xweda Ezze ve Celle dibê Ud'ûnî estecîb lekum. Ji min dua bikin ez jî duayê we qebûl bikim. Ji bo def'a bela pêxemberê me, eshabî wî, însanê qenc û ewliyayê Xweda daîm dua kirine. Em jî wê duayê dikin ku ya Rebbî tu van belayê ser însanê û ser me teva rakî. Xwedê Teala Ezze ve Celle Selametê bide van birayê me ku li vir xizmet û xebatê jî dikin. Ya Rebî tu yardimiya wan bikî, alîkariya wan bikî û vê xizmeta wan bikî def'ilbela li ser wan û zarokê wan û aîleyê wan û di axretê de jî xêra wan pir mezin bikî, mukafata wan dinyayê de jî bidî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Teala Yani bizi belalardan, musibetlerden, millet felaketlerden muhafaza etsin. Amin. En büyük bela ki Rabbimizden, Peygamberimizden, Kur'an'ımızdan uzaklaşmak en büyük bela odur. Allah-u Teala bizi yani kitabın, kitabından, Peygamberinden, ondan sonra İslam davalerinden uzaklaştırmasın. Allah-u Teala razı olsun. Amin. Allah'a emanet olun.